Kasuhan na ang mga opisyal na sangkot di mano sa illegal na droga na nasa listahan ni Pangulong Duterte. Itinanggi na ng ilang napabilang sa narco list na sangkot sila sa droga. May report si JP Soriano. Nasampahan na ng DILG ng kaso sa Ombudsman ang 46 na opisyal na nasa narco list ni Pangulong Duterte. Ayon kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, ang pagkakasangkot sa droga nauna nang itinanggi ng ilan sa mga napabilang sa listahan. Yan ay sina San Rafael Bulacan Mayor Cipriano Violago Jr., Kamiling Tarlac Mayor Erlon Agustin, Subic Zambales Mayor Jefferson Conghun, Bae Laguna Mayor Bruno Ramos, Los Baños Laguna Mayor Cesar Perez, Lemery Batangas Mayor Eulalio Mendoza Alilio, San Pablo City Laguna Mayor Loreto Amante, Lucena Quezon Mayor Roderick Alcala, El Nido Palawan Mayor Nieves Rosento, Kulasi Antique Vice Mayor Ariel Alagos Jr., Maasin Iloilo Mayor Mariano Malones Sr., Leyte 3rd District Representative Vicente Veloso, Siraway Zamboanga del Norte Mayor Gamar Janihim, Midsalip Zamboanga del Sur Mayor Leonida Angkap, Palimbang Sultan Kudarat Mayor Abubakar Maulana, Santo Niño South Cotabato Mayor Pablo Matinong Jr., Haji Motamad, Basilan Mayor Jamar Mansul, Dato Montawal, Maguindanao Vice Mayor Otto Montawal. Patuloy pong hinihingi ng GMA News ang panig ng iba pang opisyal na nabanggit din sa narco list ng Pangulo. Yan ay sinapasukin Ilocos Norte Mayor Ferdinand Aguinaldo, Pangasinan 1st District Representative Jesus Celeste, Lasam Cagayan Mayor Marjorie Salazar, Zambales 1st District Representative Jeffrey Conghun, Rodriguez Rizal Mayor Cecilio Hernandez, Rodriguez Rizal Vice Mayor Dennis Hernandez, Ibaan Batangas Mayor Juan Torreja, Teresa Rizal Mayor Raul Palino, Rizal Province Board Member Romel Ayuson, Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog, Hamtig Antique Mayor Julius Pacificador, Carles Iloilo Mayor Sigfredo Betita, San Fernando Cebu Vice Mayor Franz Sabalones, Daan Bantayan Cebu Mayor Vicente Loot, Sinakaban Misamis Occidental Mayor Crescenciano Mahilak, Clarin Misamis Occidental Mayor Mabal Navarro, Calamba Misamis Occidental Mayor Ezel Villanueva, Oroquieta City Misamis Occidental Mayor Jason Almonte, Banga South Cotabato Mayor Albert Palencia, Lingig Surigao del Sur Mayor Roberto Luna Jr., Talitay Maguindanao Vice Mayor Abdul Wahad Sabal, Dato Saudi Ampatuan, Maguindanao Vice Mayor Anida Di Maucom, Marawi City Vice Mayor Arafat Salik, maging Lanao del Sur Vice Mayor Jamal Pangandamun, maging Lanao del Sur Mayor Mamaulan Mulok, dating Talitay Maguindanao Mayor Montaser Sabal, Ampatuan Maguindanao Mayor Rasul Sangki, Dato Montawal, Maguindanao Mayor Vicman Montawal. JP Soriano, GMA News.